Pagi Bu, saya Prawarelis yang bertugas pada pagi hari ini. Saya akan membantu Ibu untuk melakukan batu efektif karena Ibu sesak napas karena ada dahak yang susah dikeluarkan. Saya akan melakukan selama 5 menit. Apakah Ibu bersedia? Ya, Sus. Tolong minum airnya, Bu. Terima kasih, Sus. Napasnya, Bu. Tarik napasnya, Bu. Tarik napasnya, Bu. Tahan 3 detik, buang dan dibuangkan dahaknya. Jika Ibu memerlukan bantuan, panggil saya di nurse station. Baik, Sus. Terima kasih.